nang litum birtar ke piatom phan choro lo nang litum da ke wang pot pini nang litum phan ke hang nang ko ka theke la pohelo atumi lo ne atumi tik lo ne la NGO APHLC pu nang chong hudun amen APHLC amen nang chong hudun atum ha la horijan anathulo ne pilone ke dam amasi halatum boru atum pen mes kosari atum pen char de prat de lagani tum kadui ta ili tum kadui ta theklong hurlo apran ke Agustin Kramsa si kaibong ke en papran la mathala boru pietum Agustin Kramsa pan ar de prat amat Agustin Kramsa tahala boru pie pan ar de dundu prat la pulhe lang no dak le son ke kachar dep ke lage pupu sita chok chelo lage ni tum ning dok de jok ta ning dok de muthela song bong la boru ta ho ka du etom hanta naga ta ho ka du etom handa ni li si long le pi vare pu si ki pu long le ki pi ge lage long le ge jor pu eli tum ka chini la pu border na tu ke lage Agustin Kramsa se ke jor pu lamang etum arjulong ur lo ka du eta la si eke market pu pin eta ke do ilo la so lambang itum arjulong labang ke ahok he ma labang ni lipudaming tum te sita labang ke chethan hur kai kita la akoi son bang ke long li jong si neli si kipi pulotante long li ahem phu ke Karbiang Long Autonomous Council si ahem phu alang litum a permission ave pin ke jok seta long le ke piun e jok apana piun e ki jor seta a permission nangji until la bisaralam neli ke jor ho neli ke pio ho hala Autonomous Council Karbiang Autonomous Council tum nang dodun clip pe pot lo anta a EM da Omor Singh Tisola Land and Revenue ke lande alang litum si abinongen neli ke chopodun de pin lo dada lage la non NGO APHLC pu chikrong NGO tu lapen ke Karbiang Long Autonomous Council tum si lake hala non apata vepin pen atum hanse taka pedolo pata vepin esonalam aku pudam tu nangji laka pedo ke lake council tum si pedolo forest arlota alang litum si pedolo alang litum jong si chini ponde eviction pe po loklem klede lake forest area arlo pen ke la phange eviction claim nangji jong si forest village pu jong si declare clear pulatante forest village pu declare to that apike arona thing men declare to that apike lage pedolongji mene gali pedolongji la bangke sita la non kedo bom bange forest village takali pulatante alang litum eviction nangji lage jok amonit aphan sita melo lapen lason forest area lapen border long le bang evi encroachers tumhan eviction nangji chot kali ke eviction nangji puge nilitum ki puge la sorkaria long le long mane ahem phu ka ve adim along le an encroachers atum just sem met Bangladesh pen ke wang Bongo senas lapen Bihar senas atum hei hui latunge tribal da kalilo latunge kaum tribal area ga nang dodon long le latum han eviction nangji PGR VGR along le long pen eviction nangji pusi iltum pu bom lo latunge non ningkan troxy ningkan nerkep tasu selo ni tu ningje han 2015 aningkan mansi ni tu 15 tasu selo orkom a 14 malom jakka sut pen nai tu ningje lo labange nilia mata ninggelo ketok mata pidun bom lo lagi alang litum pia polo eviction jade non la joy kilo la non
APHLC NGO tu alang litum hala dak sikidam athema neliga chinia tenge along leka cherai kang tum ke Agustin Kramsar kom lama si hala dak man si ki plum kang tum chak pusipu alang litum pia polo la railway line keng an bang cherai lap lo tribal ka lietum si cherai lap lo lagai encroacher sai selo latum han plum nanji pu alang litum pia pot pu pede long damra la VGR along lepen la bongko senas tum han plum et nangi pu alang litum pia pot pu pede alang litum hala keronia rong damra VGR along lepen la Bihar senas tum han plum et nangi pu pia pot pu pede alang litum personnel along le kacho Georgie porkom alang litum long si dolo te aku chu George le po alang litum la chu George long le de apos aningi teacher bonon laga nili panai bok ya kam ke thang daga lilo laga a misa alam lo laga a hok he alam lage kapachu be rata tum han kapachu be lage nili thuge long le thuge jog hana jor long le pin lang ning hok ta ke nam bote nam long lu ke jor bang ni ke jog hana jor long le lang non anta khotia na tu ta jor long le ning hok ta jor long le nili ke akola tum pan do nangi wang nangi puta nili le ke pugali aprang masila tum nang dolo gente alang litum chini lo gente nilitum non tribal unity kenangji pu athesi tribal tum an ke dak pe donang lap aprang men ge wang tang atu pu banglata nona ko phi wang tu bom nai pule ni tu pu ali naga tum hanta pulo nang tum aprang men si dak ke dolo po nang tum la ke dolong po seta nona phi wang tu et nangji po bang ni tum kroi krip po la ke ni tum pu kip lo la ke alang litum mangla ben alang litum ta la ta kroi lo la solam ta do tip da anon si wang bobji pulike pugali ako boro tum wang bom nang nilo pu neli ka prang da pulo dagle ninge chot ka liha kokrojar ge dhota neli boro tum man pu lake athima boro tum peposi neli ge pu alang li tum han kang hon posi neli boro tum han wang bom nang nelo pu ko puson na kang hon athike BTC a area arlo boro len arlo boro tum ke bang pharo amuluk ang bong pen bang thom ke pra phive boro tu halada amen si boro len lo boro len da kali lo halada alang li tum yong si dak kar byang long chot kali along ka pre dam tu bom no polete halatum ke hada minority che plan tu bom le po adet ki vir halatum ta la si non la boro tum dak nange katware jong si akimi ta nang kat polete lage hala non BTC ka solai dung ke thek the pot lo lage alang li tum ke thek the hala tum BLT accord la pen non api BTR accord pin ke to ke thek the pot lo alang li tum ta seta hala le ason ka prelo alang li tum alam lo seta non amat ke nitum APHLC abinong political party atungan nitunge pulo boro tum tribal atum an ke chelang pen nang ida ke do an tum ki aki miwang tu pole nitung ki pukali la thoke aki miwang not pole ke putu aki mi a tribal dagwang not pole nitung ki pukali la ke mujhe dak ke do an tum ke jongsi bongo se na tum jongsi dak dolong non second largest population no bongo se na tum hala tum yong si do long pudante itum tribal tum aprangmen ke do bom tum pan dunang ne pu si ligi pu me polage hala bongo sena tum Bihar sena tum ke tribal kalia la tum ke tribal areas nan du nong li la pen ne ligi pu la ke karbiang long seta karbia phan chot kali la ke athema tribal area po si pu la dak si dolo te ho ne li le ga ning je ga li lo yo la dak si ke dolo paragraph 20 long si pulo tribal area pulo lagi eta a tribal area la da bange karbiang long pulo lagi amen si karbiang long pulo la hello la ke ala tebol long si dolo karbiang long non ilitum yong si ilitum karbiatum sensasate bang pharo muluk ang bong ilitum bang thom ke bra phobak si do non tribal ke do anatum chelang pet seta bang pharo muluk ang bong pen bang plikebra troxy baksido pusi kado eta ningje lo non chini lo bong pen halatum bang phokebra ke thom le atlo halatum si majority jong si ilitum bo tribal atum phanjong si ki phlung thu pulotante
ili tum tribal tum ong imuchat po body ili tum flum tu bolo de hala so tribal dong ke bongo sena bihar sena tum long si chelang dun thurong body election hota lason ki vitang lo 1992 ningkan ki vitang lo la bongo sena tu benar organization pu selam ama ilitum karbia tum hanan bilong ama hala bongo sena bihar sena Boro tribe Naga Kadowe Kuki Rengma Kadowe hada konru amat ilitum karbi man bilong amat 1992 ningkan pen ilitum election ke hai anta hala bongo sena bihar sena tum kape hai kangtung atum phansi ilitum pe hai bom lo hala tum kape hai kangtung ko pia pasi kape hai kangtung lo athema hala tum ke bongo sena bihar sena tum han flung nagi pupe karbi tum man ching hon he abinong ke karbi atom pan minority ka pinchong isi halatum claim bomb la posi halatum pan si election pa pe hai bomb titilo non tayong si itung tribal ke do anatum pan flung nangi pulote hala bongo sena bihar sena tum long si alang litum chelang nun tu pet lepo chelang nun tu pet lote halatum kape hai kang tung IMLA IMSC MP atum si ako hai tu lepo halatum hai det lote pilo ba plang po Bihar sena bongo sena tum hange flung lela hala tum si majority po council long ta hala tum si majority po athema council long ta nange bongali bihari tum handa papi thu dun thulong et lokente hala tum majority lo te hala tum resolution and po council long karbiang long po amenta terek nangji puthukok po a resolution long ta aprang da ninge tanglo ASDC CPIML kacari hut kaningye tanglo karbiang long punang ne lake dipu district pusi punangi pukaniye tanglo latung vivek po anke kupulo ke plangi ke kache plangi bange karbiang long po amenan ta avitu det po hokalam lo lage la bange dojo ye bange bongo sena bihar sena tu ke dojo ye la salam bange claim vek po la si non itung kachini na ye bange number 1 lo Nelile la tumbanga pedota kalilo lake ako yong si nelita neliba ko nane ka komanne tum si la hu tumhan wan wara pedo wara council tum te people si doklip lonte alang litum si kame claim nang po government along le la pen forest along le la ke dulong le eviction nang people eviction se alang litum eviction nang po la pen la PGR VGR along le along eviction nang po la pen la railway line king la bongo sena tum do tip la tum han la eviction nang po people eviction se de la sini tum pu bom lo only tribal tum han mon e pia pot lo la ke thang da gali la ke bongo sena tum a plan la ke tribal tum han pa chi chok pa ye theng nang pu la ke assam government si ke claim ko pia po si DGP ar ni si ke wang lo da la pen la APHLC NGO to bang NGO che silam det pen la tum DGP phan se tong dam pe pot lo kam ke du NGO phak asosi ke ron ji wo asosi ke ron ji wo kak si ke ron ji DGP police pe kam lo ke du lage alang li tum kam avele police akam alang li tum phat la Assam police atum Assam government si kapin chong toy bongo sena bihar sena tum ar lo do dun si lake BD budi ke pidun si alang litum la APHLC ka salam lake tribal atum bang pachi chok pa ye thengra karbi atum han minority pa pe dukok nang po phan anke hala tribal atum akaprika tribal tum an bongo sena bihar sena tum long pachi patum dun et nang po phan anke election hudlate bongo sena bihar sena tum aning ke hang ateng men election pa pe hailong po la pen chu 2021 aning kanta bongo sena bihar sena tum si ke hai lo ke hal sota BJP li ke hai gali det ke non ta lai lo anke ke claim tu ke BJP tum phansi a resim ke en lo bihar sena bongo sena tum phan bongo sena tum la ke tuliram rong hang tum phan Omor Singh tiso tum phan son la penhala MSC ke duan tum MLA MP tum phan anta la bongo sena bihar sena tum si a resim ki en lo alang li tum phan la pen non en APHLC NGO APHLC tu amenda nanga chong hudun la pen nanga chong hudun na tum malo Christian tu Bible long
Ten Commandments along, hukum kep along ta, kacong hu ke henupik la ke arnam kroy krip pada ke tok du. Non ge, James Hansi ta, Bible school ke pasabang, apu ge evangelist tulang, missionary. Lapen hala, Agustin Kramsa ta ilitum teklong luk, ahem long Jesus calls musi cibitan gadi. Jesus calls a mission munit ke la. Jesus tong ke call lo ne, Jesus call pulete Jesus Christo ke hang pulo. Jesus Christo tong ke hang lo ne, bongo seda tong ke hang lo ne non ke. Naga che plang to bangke. Anke non bangke, hala pitor tisu ta hala ta Bible school pen ke pasabang pubo. La hala mohon tisu ta Cristiano munit pubo hala ta. Kong rong pi ke reverend tulang lagi. Reverend kong rong pi lagi. Reverend lagi missionary abuni. Christian missionary latungge. Christian atum hansi NC. Christian lapen karbi tribal atum han kapisung ya kamsi la bongo sena atum RSS atum BJP atum ke claim lo. Lapen Assam government tu ke ar lopensi ke rabdun ceturok la tu ke. Aku kecing nu dahala tum bidigi pi dun dahala tum helo. Lagi. La si ilitum inglong aratum an karbiatum inglong aratum an ning dona ning ci biver nang po nilitum